guys. I had a lot of money today. Uy! Uy! Video eh! Air up! Air up! Lulululululululu! Pangina! Pangina! Wow! Mag-ingat tayo lagi sa mga desisyon natin sa buhay. Sabi nga ni Rizal. Happy birthday, Tony Hawk. Happy birthday, Tony Hawk. Happy birthday, Tony Hawk. Happy birthday! Tony Hawk, happy birthday. I love you. Happy birthday, Tony Hawk! Pinahe! Lasing pa. We're here, motherfucker. Ano ba neta, oh? Sharon Luneta. Pang. Pang. Spot, oh. Tangina. Dami rin palang mga spot. Ayun, oh. Mga spato yan. Mga mahirap laruan dito sa loob. Aming Joey. Joey is everywhere. Na classic. Hindi punta ko pa rito, bata pa ako, boy. Uy, Jumbo ah. Ang laki mo ah. Game boy. Pinirahe. Birahe sa Luneta. Nakita ko to sa Uprising Gods. Nilaruan nila ano? Nila David. Operate. Happy birthday. Happy birthday, Tony Hawk ha. Happy birthday, Tony Hawk ha. Asa sila? Ayun. Kita ko na. Yun, ito talaga i-drop mo, boy. Sabi ko sa'yo, drop mo yan, no? Drop ka rin sa presinto. Ang ina ka. Ngayon lang napunta ulit dito. Di pa magkaka-GSD, di pa makapunta eh. Ang ina, double set titirahan nila. Ay hindi, yung 8 stairs. Tangina. Happy birthday, Tony Hawk. Tony Hawk. Nandito ka pala? Set up pa lang sa Cubana sa Bukay. Tagina ba? Tagina ba? Happy birthday, Tony Hawk. Birthday, Tony Hawk. Board mo. Yan. Aga. Ayaw mong push pa rin? Napaka-angas. Pwede rito. O, tangina. Nagpa-video po. Happy birthday, Tony Hawk! Happy birthday, Tony Hawk! Happy birthday, Tony Hawk! Si Bunog, sinama mo pa rito ah. Bago kayo nagpapalik na. Yung plangketa mo, boss ah. Yung plangketa mo ah. Morning. Ay, patay na. Happy birthday, Tony Hawk. Happy birthday, Tony Hawk. Happy birthday, Tony Hawk. Tony Hawk!
Tony Hawk. Yeah. Happy birthday, Tony Hawk. Laylayo. Ayun o, papaikutin mo lang yung Reo. Ayun o. Pinaikot Oli. Tangina, baala ko ito eh. Haba din eh. Mahaba rin. Kung yung sa taas lang, sapuan lang yun, yung D-lane, dalawang D-lane. 4 step lang yan eh. Malaban to rin. Pero kung yung sa kabila, wala. Ito palag to. Mahaba. Training, ibakot. May siya to kaya? Move tayo sa next natin. Lasing pa. Lasing pa. Sama! Pinaikot ang mga bikot, pinaikot. Again, this is your last Ikot. to register. Left legs. John Dixon style. John Dixon style. Dito po tayo warm up. John Dixon style. Kaldag. Rider Mac, paikutin na ulit ang mga kaibigan. Skateboarding day! Ayan na, uy! 180, 180, gago. Happy Go Skateboarding Day! Happy birthday, Tony Hawk! Happy birthday, Tony Hawk. Happy birthday, Tony Hawk. Happy birthday, Tony Hawk. Push parade. Happy birthday. Pang. Happy birthday, Tony Hawk. Tony Hawk, happy birthday, love you. Happy birthday, idol. Happy birthday day! Birthday, Tony Hawk! Push parade, pakabila. Push parade, pakabila. Tony Hawk, happy birthday. Happy birthday. Happy birthday, Tony Hawk! Hoy, push parade. Ang galing mo. Happy birthday, Tony Hawk. Chupain mo! Ang buto! Email ni Diwata, man. Padala ka na. Yap. Video. Hinanahan ako na ito. Happy birthday, Tony Hawk. Nalagas ka dito. Layo. The champion! Bire! Start tayo sa longboard race. Longboard pusher. Ryan A! Ayun o, the champion Ryan A. is Manila here. is in the house! House. Nakapark ka? Thank you, ha? Save.
Kunin mo pa-board ko ha. Hindi pa naliligo na. Oo, maligo muna. Maligo ka muna. Ano may kli? Ang haba nga eh. Big time ka. Dami mo necklace ah. Fire! Nay! Nay! Bire! Woo! Sabi ni tatay, ano nangyari? Ano nangyari? Yeah boy! Isa pa, boss. Do-double set mo? Sinetoy pa lang, sinetoy pa lang. Sinetoy pa lang umuli. Woo! Layo nga pala. Kamusta ko yan? Okay lang. Layo nga Tirahin. no. Isang case to, may patong na sa ulo ah. Isang case na raw, George. Si Ropa. Ropa Q. Pang! Niyoy, buhay mo na, Niyoy! Uy, putang ina. May susi ba tayo ng kwarto dito? Ang ina, para ka na ano sa ano mo. Eto, sing-sing namin, lagay mo na rin dyan. Lagay mo na dyan, oh. Lagay mo na yung sing-sing namin dyan. Amo, China ka na naman ah. Chinatown. Chinatown? Diyan lang sa Binondo. Tony Hawk, happy birthday! Oy, Tony Hawk, happy birthday! Yes! Yan. Boy, kapit mo. Oo, kapitan. Kabit mo lang ng kabit. Si Kuya Wong kung paano po laruin ang ating mga games today. Ang ating may wagang ulo. Ganyang kabilis pare. Ganyang kabilis. First to fall wins. Re, ayusin mo, Re. Ayusin mo. Kamati na rin, kamati na. Ayusin mo. Kamati na ka na. Ayusin mo dyan, ha. Pasensyahan lang tayo, trabaho lang, ha. Ayan na, may sasabihin na. Sana all. Dennis Malinis. Sir. Patak sila Papa John. Pang, gago. Lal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 o. Lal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 o. Paunahan. Saan? Tuting mo. Tutok mo. Flip tricks. Ay, lumilipat sa flip Flip tricks! Lumilipat pa lady, oh. Testing, si Kuya Nog. Testing. Onog. Onog. yan. Oli! Do it, Kuya Nog. Oli. Pwede 180. Panginoon! Hindi tumalon eh. Wala Oli tayo! Parang hinangin eh. Oli tayo! Dali ni Pensanity. Dali na. Ang inang
Happy birthday, Tony Hawk. Tony Hawk. Wala pa si Tony Hawk. Wala pa eh. Erap! Erap! Woo! Wow! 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 Kahit mag-kickflip ka sa harap niya eh. Ayan na nga. Woo! Paredaan mo mga animal. Oh shit. Tangina. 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 Kunin ka talaga ng ano. Happy birthday, Tony Hawk! Woo! Dali na agad. Bire, bire. Ano na yung bata? Dapat ng ulit. Hindi naman dito daan eh. Sa ano? Babe, basang-basa na ako. Basang-basa na agad oh. Tangina. Tangina ba? Yan. Pare, may inventa na eh. Siya lang mag-isa eh. Nanalo na agad. Pang. Pang. 50 pa lang. Happy birthday, Tony Hawk. Mag-start na sa women. Happy birthday, Spanky! Happy birthday, Tony Hawk! Tony Hawk, Tony Hawk. Nga pala, sa lahat po nang hindi pa nakapag-register since Go Skateboarding Day naman, birthday pa kita, no? Tony Hawk. Happy birthday, Tony Hawk! Happy birthday, Tony Hawk! Jet, Tara, Jet! lahat ang gusto mag-register, pwede ba humabol? Marshall, patulong na lang sa pila para maayos yung... Uy, supportahan naman natin yung girls, man. Okay, hindi siya actually competition. So, parang mag-enjoy lang tayo. Yan. Using the roulette, Uy. i-spin nyo lang to kung ano yung lumabas dito, any variation gagawin nyo. Like for example, Ollie, kayo bahala kung switch, kung fakey, or regular na Ollie gagawin nyo. Pag nabuo nyo, may prize kagad kayo, okay? Hey! Okay, mag-start na tayo, Kat. Hi, board. Ay, sorry. Paikutin mo. Paikot Kung mahal mo. Sige. Taka, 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 pa, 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 pa. Oli. Excuse me po, panaano natin. Oli lang. Oli lang. Hirap niyan. Okay, dahil kami, nakagad wins. Ayun na, may gulong ka na agad. Oli lang. Hey! Sa ibang kompi, mamamatay ka na. Tsaka bibigyan ng gulong. Dito, oli lang. Gusto po. Flip tricks, kahit anong flip tricks. Oh my God! Flip tricks, every variation. Three tries. Triple flip, triple flip. Dalawa ba, dalawa? Tatlo, grabe ka. Biray. Ay, gago! Si Cindy. 360 na ako sa kanya. 365, isang taon. Kahit nakapikit, kaya po yata niyan eh. Sabit. Hello!
Malinis. Dennis Malinis. Rita Will! Uy! Next natin si, ano yung name natin? Yuri! Si Yuri. Taka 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 taka. Oli! Marshall, ano yung mga tao dito konti? Dito konti sa may green na tile. Thank you. Marshall Standards natin. Eh. Sapa. Sapa. Dito mga pogi. Yan. Sapa. Bigyan natin ng space. Yeah! Sino ba yun? Justin! Congratulations! Picture habang malusog. Wait lang. Tira eh. Hirap maging puyat. Happy birthday, Tony Hawk. Happy birthday, Tony Hawk. Happy birthday, Tony Hawk. Birthday, Tony Hawk. Happy birthday, Tonyo. Heart tip yan. Bang! Now I pick a bigger Bang! see I'm really with the shit. Bang! Videoan! Tsaya! Ako ba? Nakalaro ko yun ako ya. Kaya, muntak ba? Yung nakaraan, ano kami? Yes din dun eh, no? Kickflip higop. Sabi, Yan, warm up pa lang to ah. Warm up pa lang po to. Grabe. Ang lahat ng kasali, 50 tayo lahat, 50. So ang mangyayari, 10-10. First, second, third, fourth heat. So tatawagin namin kung sino yung first heat, second heat, third heat, fourth heat, fifth heat. So, syempre, cash, tricks for cash. Kunin. Lalapit siya kay Sparky, bibigyan ng cash. Bigyan ng sahod. Spin ulit para sa ibang chance naman, ibang trick naman. Pero still same. Pero ano to ha, dito, add ko lang, pag mas mahirap mo, mas malaki mo. Oh, siyempre. For example, 180. The backside. 180,000. Backside flip. Joke lang. Backside flip. Siyempre, mas malaki yung premyo sa backside flip kaysa backside 180, di ba? Yes. 180 variation yun. Papaikutin na ang ruleta ng kapalaran. Yan. Tsa. First 10 earned, tatawagin ko ulit ha. First 10, Christian, Soxino, Cald, Lance, Mark Dave. Saan na kayo? Let's go. Ayan ang pera ni Spanky. Ang dami! Hindi lang din pera to, meron tayong mga staff dito. Oh, meron ding stuff. Oo. Sige. Game, start na! Okay, so same mechanics pa rin. Oo. Magsispin yung ruleta, you're gonna have 15 minutes to land whatever is the trick sa ruleta. That's, of course, tricks for cash. Lapit kayo kay Spanky to get your cash if you land the trick. Pero kung sakaling mahirap agad yung trick, pwede ka mag-warm up. Oo. Oo, pwede ka mag-warm up. Kahit anong trick na gawin mo, may bibigay pa rin kami sa inyo, siyempre. Panalo pa rin. Panalo ka. Panalo pa rin. Game! Tatlo na lang sila. Pesto na tayo. Oh, pwesto tayo. Pwesto tayo, tapos spin natin yung ano. Roulette. Roulette pang... Nilalakal ka boy! Ha? Yeah. Jordan? Ito na. Let's go! Meron na agad, diba? Meron na agad. Meron na, diba? Hey, papa. Lapit kay Nino ngayon. Bless kay Nino ngayon. Tingnan na sa akin. Shamay rice. Even then, y'all don't worry nothing. And I like to give a shout out to my niggas when the game Let's get it.
Bless kanino, bless. Bigyan ng pangkabuhayan! Bigyan ng pamisyo! Ayun na. Be careful in my heart. Yeah, yun. Amen. Ayun. Yes, sir. Ayoko na. Pwede pa. Spin nyo. Schoolboy Cutie! Boy! Boy! Diyos ko po! Diyos ko ka! Ayan na! Boy! Yan yung unang-unang kickflip dito. Oh, yung first kickflip. Ever pindan na si NBG. Ang unang-unang kickflip dito. Sobrang kick-out itong spot na to. Kaya salamat sa Skate Pilipinas. Ayaw na. Oras natin, meron pa tayo 10 minutes. Pa. Adalasay. Yes, Bangko, flex. Flex mo. Laglag mo. Kaya na, Bando. Umaariba. Ayan na. Magalis na. Kahit mo bitaw ha. Kahit anong take. Kahit ano, bitaw mo na. Tagal na. Sabit, ano? Sabit sa jeep. Sabit sa jeep. Patay mo, oras ha. Ayan na, tete. Ano? Tete. Ay! Abot-abot ka. Kagayahin ka naman kabataan. Kagayahin ka naman kabataan. Oh, sige, oh. Patay ka na, oh. Kailangan na mag-skate. Huwag ka na tumalun. Nagnapan kami. Balik. Birahe. Wow! May mga ganyan takbuhan. Pag-strobek. Kahit ano trick. Let's go, boy. Get it. Downing. Oh, shit! Gago, boy. Pag nabuhayan, oh shit! 720. Boy, last 50 seconds. Gago! Tangina mo. One more! Boy, napay oras, boy! One more! Napay oras pa. Boy mo! Let's have sex. She said yes. You know she ain't. Hey! Oh, JB! Meron na si JB. Kota. Just bought an ounce of the best. Amen, JB! No good for another round, but it's all Time. Boy! Ayan, hard flip. Oh, smooth. Ikaw na, nasa momentum na oh. Umaapoy na eh oh.
Sige, tigisa kira. Tigisa. Sige, mauna muna kayo, guys. Guys, are you with me? Para sa lahat? Thank you. Palangpalan si Boy. Thank you, Boy. Bigay mo. Boy. Buhay mga PM. Sige, pare! Yung kaninang pantatlo dyan, sinasabi ko sa inyo. Pinatubuhan na kayo ng ugat. Ugat pa. Wow! One more! Kasapi ka na. Ayun, tropahan ko ba ito eh. Ay, good! Ayos lang! Good lang. Mami, halika. Ibigay lang kayo. Palakpakan nyo! Let's go! Okay ito. Mabait si Nino ngayon. Ito na hinintay ko si Kumunoy. Tayo rin to. Alino ba yung natin yun yan? Kumunoy! Palakpakan nyo! Punta nila! Ano? Gusto ba? Ito na. Simple lang yan. Yun! 48. Ganun pa rin. Parang. Okay, thank you, Banjo. Palakpan sa Banjo. Cristiano. 180! Front side, 180. Oh, the champ is here. Iyan, no? Justin. Benny Hanna. Grabe yung careful. Grabe yung arm. Sa tropa, si Buano yan. Cebu. Oh! Backside 180. Cracker, toe grab. 12 minutes. 180. Oh! Shit! Like nothing. Nothing but net. Nothing but net. Back to back. Okay. Galing. Sana ako din, ganun. Sakit na ng arthritis ko yun. Oh, yes! Na-arthritis na eh. Wala, di mo tala planets ko eh. 2, 4, 6. Arthritis sa agaw. Kailan kayo dumatay? Sarap, no? Kasi buwas. Backside. Wow! Shit! Something. Justin. Wow! Andito ba ako? Tropa ko mahal ko. Be careful! Be careful! Paper pa tayo mamaya. Ang hirap pala uminto dyan. Dadapa ka. Oras, 10 minutes! 10 minutes! 10 minutes, haba niya, bosa. Uy! Fakey! Fakey ba yan? Fakey. Cristiano! Wow! Ang tinira dito ay NBD. Ay! Ang hirap yun! Ay! Ang galing! Ano yun? Bigyan. Payag ka, mukha mo, naka-slip. Pero di kami payag. 8 minutes! 8 minutes! Oh, yan. Kaya si Bosa. Ayan, shifty ba yan? Shifty yan. Tumembot. Dugo yan, ha? Bire! Mark Anthony. Yung pagbabelo naman sila nakanganga. Kasi tututok sa kamukha yung iba nakanganga. Kasi tututok ka kamukha yung camera. Oo. Tapos gagawin na naman, puro oli. Sabi ng guard, bawal kayo dyan. Puro oli naman, ng oli. Ay, yan na! Pinsan. Acting my jacket from Sweden. Bumelo. Wow! Puro na. Pakinog na, paano na? Walang ibang pinuntahan. Wow!
Hi, my guy from Cebu. Narcotic represent. Wow! Are you good? Are you good? 5 minutes. One more. Wow! Mag-ingat tayo. Mag-ingat tayo lagi sa mga desisyon natin sa buhay. Sabi nga ni Rizal. Yan na, yung flip. Ito na, heel flip. Ito na ang heel flip. Go, Justin. Hirahin. Oy! Habol, habol. Let's go! NBD. Oh. 1,000. Pira lang ng pira. Ang sabi, ang swerte namin, Ritoray. Kahit anong tricks. Uy. Gagagulit ako, Yogi. No, check mo na. Sige. Hawak mo na ang may guwapo, no? Boya. Flip agad. Walang sir. Atal, oy. Oy, shout out, Ogie. Ogie Santos. Jerry Boy, bouncer 1-8. John Michael. Uy! Jerry. Uy, bouncer flip agad. Uy, balak. Talaga, balakbagan. Balakbagan nyo. Balakbagan nyo eh. Mirahe, yun talaga. Umasabi ang skateboarding. Jerry Boy. Oh shit, bouncer flip. Atan. Oy, Oli, Atan. Straight from Cebu. Hard flip. Hell yeah. Bouncer. Boya. Approaching. Hard flip. Jim Marca. Never been done. NBD. Hard flip. Hard fucking flip. NBD. Grabe ka dyan. All in, motherfucker. All in. All in. Boya. Big spin yung kanina eh, no? Wow! Natanggal pa! Guys, I had a lot of money today. How much? How much you? How do you live in? Okay, last trick, mga kaibigan! Ang tawayan mo, pang! Chicken Joy now is on! Chicken Joy, gutom na ako eh. Boya. Hey, boy! Thank you! Heel flip. Oh, thank you! JR, kasali ka pala sa, pang-anim. Yun na. Yun na. Mamaya. Isda. 180 variation, kahit ano. 180. 180, woy! Naunahangan ni Kamunoy. Ayun na, pinaan-side ka. Parang wala lang. Akala ko si Louie nag-180, di ba? Hindi na pala si Louie sa tabi ko eh. Dito yun. Sige nga. Yan, mapapaspin ka talaga ngayon, Madam Ro. Ang daming nabubuo. Ayan. Gamit. Shove it, variation. So, meaning, shove it, big spin, switch shove, switch frontside shove, dolly shove, lahat. Ang isang check yan, Jer. Again, yun ang shove, ha? 7 minutes.
Spunky ang judge. So may mananalo, first, second, third for everybody. Oh no, Skateboard na goal. Skateboard na goal. Ito. Ano? Tay ka na dyan. Tumama ulo mo na, Nog. Narinig ko eh. Ito, MVP to. MVP. MVP rin. Ayun, i-drop mo. Hindi ka na makapunta ng Pilipinas. Yan, isang drop mo lang, oh. Persona ingrata. Deport. Deport ka na. Spratly Island ka. Tapos ka na. Tapapasan mo na. Pag-train up mo yan. Punta na Spratly Island. Malayo, malayo. Ispato. Yan ang ispato. Ring. Bire. O yung sketch mo. Ayusin mo yung sketch mo. Balik ka sa Cebu. Balik ka sa Cebu. Nag-scatter na yung sketch. Diara. Gago. Oh, panyanin mo, Diyos ko! Batang to, Happy birthday, Tony Hawk! Pirahe! Ole! Oh, warding na. Sabi nila, Tay kado. Birahe. Tayo ka. Ay, tawa. Lubog ako. Huwag kayo. Tiotis na Cebu. Tiotis. Gonna believe that. Wala, last na nanalo eh. Hindi ko nabigyan kanina. Manalo yan, hindi ko nabigyan. Hey! Yan. Sino walang wheels? Isa pa. Very. Tang ina. Saan na yun? Tulog, oh. Nantok. Dogi ka pa. Ito. DR. Dire. Ang ina mo, mate. Sayang. Kwento ko pa ng kwento eh. Tayo na ngayon, huwag ka dyan, Gil. Wala na. Magaling ka. Ano mo, gulong yan. Game mo. Wala siniptay ko. Kargaw na. May pang-sargaw ka na. Next ticket. 190. Ticket number. Tumawin kang lagat yan, men. Tangina yan yata yun. 4. Ayan na! Ticket number 1, 4. Jackpot! Bili ko na 1.5. Congratulations. Ticket number 1. Sarap! Congratulations. Punta ka sa amin. Chat mo kami. Sige tayo dun. Punta tayo kita konti. Mabay! Bili ka 1.5! 1.5! Saan ka? Masarap dun. Isipin mo kaya. Congratulations.
Panalo. Usap po. Usap po. Bira eh! Pare! Air Asia. Bira eh. Happy birthday! Love you. Tony Hawk. Ano? Jomar Felipe, imo version. Lagi ba? Lagi mo. Happy birthday, Tony Hawk. Pere. Pasok sa 3 point. Sa YouTube eh. Dari kalian saya Bang. Wala, putangin na. Oh! Sino pa? Happy birthday, Tony Hawk! Hey, wala ka may-malay. Ayan na, ayan na, ayan na, ayan na. Uy! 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 Video hey! Video hey! Video hey! Kaltag mo, kaltag mo! Pang, pang, pang! Excuse, excuse oh! Big spin out! Big spin out! Big spin out! Big spin out yan! Big spin out! Big spin out! Big spin out yan! Big spin out yan, no? Permis yan, big spin out, no? Spin out ako. Try, oh. Hop, hop. Hop! Hop! Hop!
Eh, secret training nga eh. Bakit nilabas ngayon? Ayun lang, kukunta. Viva Santo Niño! Viva, viva Santo Niño! Viva, viva Santo Niño! Box out, box out, box out. Tony Hawk! Tony Hawk! Birthday ni Tony Hawk! Kuha. No question! No question! Putang ina mo.